Ameerika Ühendriikide vastased, sealhulgas vähemalt Venemaa, Hiina, Iraan ja Põhja-Korea on võimelised kompromiteerida USA valimisinfrastruktuuri. Donald Trump esines erakorralise pöördumisega rahva poole ja šokeeris ameeriklasi tunnistusega, et Venemaa ja Hiina sekkusid Ameerika Ühendriikide siseasjadesse. Eile õhtul Primetime'il astus Donald Trump Valge Maja idatoast välja 25-minutilise pöördumisega rahva poole ja ütles selliseid asju, et ameeriklased ei suuda siiani rahuneda. Ta teatas luuredokumentide salastatuse tühistamisest, milles Venemaa ja Hiina on ametlikult mustvalgel nimetatud Ameerika Ühendriikide vastasteks. Ta süüdistas Pekingi suurimas valijate andmete varguses ajaloos, nimelt 220 miljoni Ameerika valija faili varastamises. Trump väitis, et Ameerika Ühendriikide enda eriteenistused on süvariik, mis varjas aastaid tema ja Ameerika rahva eest infot selle kohta, kuidas Hiina ja Venemaa varastasid temalt isiklikult valimised. Ja üldiselt, ütleb ta, juhivad just eriteenistused, niinimetatud USA varivalitsust. Samuti nõudis Trump kriminaalasju oma enda luurajate vastu. Aga siin on üks nüanss ja sellest räägin ma ka väga ausalt. Esiteks keeldusid 2-3 riigi peamisest telekanalist Trumpi esinemisi edastamast. Trumpi meeskonna enda luurehinnang aastas 2021 ütleb täpselt vastupidist sellele, mida Trump täna ise rääkis. Ja see 220 miljoni varastatud faili number on tegelikult suurem kui kogu Ameerikas 2020 aastal registreeritud valijate arv. Nii et täna analüüsime seda pöördumist tervikuna. Mida täpselt ütles Donald Trump, tsiteerides teda võimalikult palju, kus tal on õigus, kus faktikontrollijad ta vahele võtavad ja mis kõige tähtsam, mida see kõik tähendab Ameerika, Euroopa, Ukraina, Hiina ja Venemaa jaoks. Minu nimi on Aleksei Betši, arutame neid teemasid koos. Aga enne kui alustame, palun tellige see YouTube'i kanal. Me liigume 300 000 tellija piiri poole. Olen tänulik just sinu isikliku tellimuse eest. Et Ameerika Ühendriikide vastastel, sealhulgas vähemalt Venemaal, Hiinal, Iraanil, Põhja-Koreal ning ka mitteriiklikel rühmadel on võimekus USA valimistaristut kompromiteerida. See on tsitaadi lõpp, aga see on ikka päris avaldus, kas pole? Niisiis, eile toimus see palju reklaamitud Donald Trumpi pöördumine Ameerika rahva poole. Trump alustas nagu alati iseenda ülistamisega. Selle kõneosa ma tsiteerin, et te tunneksite kogu pöördumise tonaalsust. Tsitaat. Enne kui me alustame, teatan uhkusega, et meie riik on turvalisem, tugevam ja palju rikkam kui kunagi varem. 2 aastat tagasi oli meie riik surnud. Nüüd oleme kõige kuumem riik maailmas. Ja edasi järgneb selline saavutuste kaskaad. Trumpi sõnul näitas inflatsioon suurimat kuist langust enam kui 6 aasta jooksul. Aktsiaturud on kogu ajaloo kõrgeimal tasemel. Piirid on kõige paremini kaitstud kogu riigi ajaloos. Viimase 14 kuu jooksul pole olnud ühtegi illegaalset sisserändajat. Ja mõrvade arv on madalaim alates 1900 aastast. See tähendab 126 aasta jooksul. Ja kohe ka välispoliitika samuti ühe lausega. Aga millise lausega? Tsitaat. Me võitsime Venezuelas, mis nüüd teeb meiega koostööd ja toodab miljoneid ja miljoneid naftabarreleid. Samamoodi võidame me suurelt ka Iraanis. Selle töö vilju näete te väga varsti. Samuti võitsime Iraanis. Ja selle töö vilju näete te väga varsti. Jätke see väga varsti Iraani kohta meelde, sest võrreldes kõigega, mida me eelmistes saadetes Hormuzi väina kohta arutasime, kõlab see nagu järjekordne teadaanne. Ja järgmises saates sellel YouTube'i kanalil analüüsimegi koos teiega Lähis-Ida praegust olukorda. Ja siis tegi Trump selle ülemineku, mille nimel kogu see asi üldse algatati. Lubage mul ette rutates öelda, et kogu see kõne, kogu see pöördumine oli järjekordne Ameerika presidendi valimiseelne trikk, et edendada vabariikliku parteid vahevalimistel. Järgneb tsitaat. Ameerika on tagasi, kuid meil seisab ees väga tõsine väljakutse, mis vajab kiiret lahendust, sest ükski riik ei saa olla suur ilma ausate valimisteta. Kui pole usaldust, pole ka suurust. Ja siis järgnes seal peaaegu 20 minutit sellest, kuidas temalt varastati valimised ja mida teha, et seda enam ei juhtuks.
aga seekord ilmus lõpuks vähemalt mingisugune konkreetne info. Nii et nüüd peamine. Trump teatas luuredokumentide kohesest salast vabastamisest. Tema sõnul paljastavad need šokeerivad haavatavused USA valimisinfrastruktuuris, mida ta ei suuda kuidagi muuta ei kohtute ega kongressi kaudu. Tsitaat. Sama ennekuulmatu on seegi, et see eluliselt tähtis teave on aastaid teie Ameerika rahva eest varjatud ja peidetud olnud, kuid see kõik muutub just praegu. Dokumendid, mis hõlmavad perioodi 2020 aasta jaanuarist kuni 2026 aasta juunini, on muide avaldatud 4 erineva paketina Valge Maja veebilehel. Kui soovite neid vaadata, võite ise minna Valge Maja veebilehele, seal on need praegu avalehel üleval, kõik need dokumendid võite neid vaadata. Ja just nendes dokumentides ongi see sama sensatsioon. Trump luges ette otsetsiteeringu Ameerika Ühendriikide luurekogukonna hinnangust ja kuulake lihtsalt tähelepanelikult. Me usume, et Ameerika Ühendriikide vastased, sealhulgas vähemalt Venemaa, Hiina, Iraan, Põhja-Korea ning ka mitteriiklikud rühmitused, omavad võimalust kompromiteerida Ameerika Ühendriikide valimisinfrastruktuuri. Tsitaadi lõpp. Ameerika Ühendriikide vastastel, sealhulgas vähemalt Venemaal, Hiinal, Iraanil, Põhja-Koreal ning ka valitsusvälistel rühmitustel on võimelised kompromiteerima USA valimisinfrastruktuuri. Kui ma ei eksi, siis see on esimest korda üldse, esimesed juhud, kui Donald Trump nimetas Venemaad USA vastaseks. Donald Trump on aastaid vältinud Venemaa nimetamist just vastaseks. Ta nimetas Vladimir Putinit targaks, tugevaks, rääkis suurepärastest suhetest ja nii edasi. Ja eile õhtul luges ta ise rahvale ette dokumendi, kus Venemaa on esimesena Ameerika diplomaatia vaenlaste nimekirjas. Jah, formaalselt oli see tsitaat. See oli tsitaat luure hinnangust, mitte tema isiklikud sõnad, kuid just selle valis ta välja, et esitada Primetime'is. Ja edasi jätkub dokument, mille ta ette luges. Me hindame, et tsentraliseeritud valijate andmehoidlad, valijate registri andmebaasid, valimisnimekirjad ja ametlikud valimiste veebilehed on kõige haavatavamad ärakasutamiseks. Ja vastased võivad kasutada ligipääsu neile süsteemidele, et nurjata valimisprotsesse Ameerika Ühendriikides. Nüüd Hiina plokk, kõige tähtsam. Trump teatas, tsiteerin. Hiina rahvavabariik viis läbi selle, mida peetakse ajaloo suurimaks valimisandmete kompromiteerimiseks, mille tulemusena sai Hiina ebaseaduslikult enda valdusesse 220 miljonit Ameerika valijate faili. Failides on nimed, aadressid, telefoninumbrid, parteilised eelistused ja muud tundlikud andmed, mis on vajalikud valija registreerimiseks ja muude alatuteks tegudeks. Just seda seal ka tehti. Luure näitab isegi, et Hiina eraldas spetsiaalse andmete ärakasutamise üksuse just selle uue projekti jaoks. Edasi, Pekingi motiivide kohta. Ja siin loeb Trump taas ette Keskluureameti dokumente. Tsitaat. 2018. aasta keskpäivaks seisnes Hiina kommunistliku partei poliitika selles, et kaasata kõik sise- ja välisjõud, mis on USA presidendi vastu, ehk siis Donald Trumpi vastu. Eesmärgiga vähendada USA presidendi toetuseks antud häälte arvu ja sundida teda tagasi astuma või takistada tema tagasivalimist. Hiina valitsus püüdis tuvastada Ameerika ajakirjanikke, kes kirjutasid USA presidendi kohta negatiivselt. Ja maksta neile suuri summasid, et nad kirjutaksid veelgi rohkem negatiivseid artikleid. Põhjus, mis nad tahtsid minu kaotust, oli see, et nad teadsid. Ma sain neist aru. Kehtestasin neile tollimaksud miljardite ja miljardite dollarite ulatuses ja ehitasin maailma tugevaima armee. Valitsus püüdis tuvastada Ameerika ajakirjanikke, kes kirjutasid presidendist negatiivselt ja maksta neile suuri summasid, et nad kirjutaksid temast veelgi rohkem negatiivseid artikleid. Nad suutsid palju ja neile ei meeldinud see, mida nad ütlesid. Siin tekib mul kui ajakirjanikul täiesti loogiline küsimus. Kui Donald Trumpil on dokumendid, kus on selgelt kirjas, et hiinlased maksid konkreetsetele ajakirjanikele altkäemaksu, et nad kirjutaksid tellitud materjale, siis miks mitte nimetada nende ajakirjanike nimed? Kui see info on olemas, siis lihtsalt avalikustage see, näidake seda kogu ühiskonnale, et ühiskond saaks ise otsustada, kas neid ajakirjanikke usaldada või mitte.
näidake mõnda kohtuasja selle kohta, et ajakirjanikule maksti altkäemaksu ja ta kirjutas selliseid materjale. Seda me ei kuule. Oleme kuulnud ja tõenäoliselt ei kuulegi, sest Trump on seda taktikat juba aastaid kasutanud, see on tema taktika, kahjuks fake news ja kõik, see on ainus argument, mida Donald Trumpi suust kuuleb. Ja hiljem ütles Trump ise, et luureandmeid pole siiani korralikult töödeldud, kuid need näitasid juba, et Hiina tegevus hõlmas väidetavat isegi ebaseaduslike sedelite valmistamise katseid. Kelle kasuks, mis te arvate? Loomulikult Joe Bideni kasuks. Nagu väidetakse, olid need hiinlased, kes lobistasid ja toetasid Joe Bideni presidendiks saamist, aga teda, see tähendab Trumpi, hoopis takistati. Aga nagu Donald Trumpil sageli kombeks, ei kuulutanud ta sõda ei Hiinale ega Venemaale, vaid hoopis omaenda eriteenistustele. Võiks ju arvata, et sa paljastasid terve skeemi, kuidas Hiina sai ligi enam kui 200 miljoni sinu valija andmetele võltsis valimisi, ostis ajakirjanikke ära ja korraldas nii, et Joe Biden võitis. Ja selle asemel, et selle eest Hiinale sõda kuulutada, ütleb ta, ei, ma kuulutan sõja omaenda eriteenistustele. Tema sõnul Ameerika luure sai andmete lekkimisest teada juba 2020 aastal, kuid ei teinud midagi. Edasi tuleb Donald Trumpi tsitaat. Need, kes oleks pidanud häirekelle lööma, hoidsid selle asemel infot saladuses. Nad ei teavitanud sellest, ei mind kui presidenti, kedagi teist, ega nii palju kui me teame, isegi mitte kongressi. Ainus, mida nad korrutasid oli, et need on meie riigi ajaloo kõige turvalisemad valimised. Tavaline ettevalmistatud fraas. Veelgi enam, Trump väitis, et üks luureanalüütikute vahelisest e-kirjast tunnistas, et nad, tsiteerin, tahtlikult redigeerisid igapäevast presidendi kokkuvõtet, et varjata teavet Hiina valimistega seotud tegevuse kohta. Teine FBI ametnik kirjutas, et ta juhib, tsiteerin, varivalitsust, et Hiina sekkumist puudutav luureinfo ei jõuaks kunagi Donald Trumpini. Ja selleks, et valijad lõpuks kogu seda teooriat usuksid ja läheksid novembris kongressi vahevalimistel just vabariiklaste poolt hääletama, lisas Trump sünge detaili. Järgneb tsitaat. Hiljuti avastasime märkimisväärse hulga dokumendi hävituskotte. Dokumendi hävituskotid on kotid dokumentidega, mille president Barack Hussein Obama andis hävitamiseks. Need kotid pidid olema põletatud, kuid seda ei juhtunud. Me arvame, et see tehti vaid ajutiselt. Meelega see ei olnud vaid hoopis nende inimeste jämeda ebakompetentsuse tõttu, kes pidid need kotid põletama. Võib-olla meil vedas, aga leiud on jahmatavad. Ehk siis, Donald Trumpi versiooni kohaselt jäi vandenõu kohta kompromiteeriv materjal alles ainult seetõttu, et keegi ei viitsinud neid dokumentidega kotte ära põletada. Aga milles see kompromiteeriv materjal seisneb, mis nendes kottides oli, seda Trump veel ei tea, sest kotte pole veel läbi vaadatud. Vähemalt nii ta üritas oma mõtet edasi anda. Ta ütleb, Obama andis kotid dokumentidega üle, et need põletataks. Neid ei põletatud. Seal on mingid ülisalajased dokumendid, aga millised täpselt, seda me teile muidugi ei ütle. Lõpuks andis Trump korralduse riikliku luuredirektori büroole, justiitsministeeriumile, FBI-le ja CIA-le uurida, kuidas ja miks selline ülioluline teave varjati. Samuti andis ta korralduse vallandada need, kes olid seotud dokumentide varjamisega. Ja kui see on asjakohane, esitada nende inimeste vastu kriminaalsüüdistused. Edasi rääkis Donald Trump väga palju sellest, et nad leidsid hääletusmasinates mingid haavatavused, et hääletajate seas oli palju välismaalasi, kes kuidagi hääletasid Joe Bideni poolt. Ja ta kurtis selle üle, et pärast hääletamist loetakse hääli liiga kaua. Loomulikult said oma osa ka meediaväljaanded, sest NBC ja ABC News keeldusid seda Trumpi kõnet edastamast. Trumpi reaktsioon oli järgmine, tsiteerin. Nad teadsid, millest jutt käib ja neile ei meeldi see teema, sest nad teavad, kui korrumpeerunud meie süsteem on. Nad ja teised meedias on osa vandenõust. Selline pettus peaks tähendama nende litsentsi äravõtmist. Ja lõpuks on see nõue kongressile võtta vastu niinimetatud Save America Act. See on seaduseelnõu, mis nõuab, pidani seda meeles, foto või isikut tõendavat dokumenti kõigile valijatele, kodakondsuse tõendamist, täieliku postiteel hääletamise keeldu, välja arvatud haiguse, puude, sõjaväeteenistuse ja töölähetuse korral. Ja lõpuks avadas Trump oma esinemise tõelise põhjuse. Tsiteerin. Palun iga ameeriklast, võtke telefon, helistage oma esindajatele esindajate kojas ja senatis
ning nõudke neilt, et nad võtaksid viivitamatult vastu Save America Acti. Ehk selles oligi kogu mõte. Trump kasutab oma positsiooni selleks, et edendada seaduseelnõu, mis aitab tema parteil valimistel võita. Ja nüüd minu lemmikosa igast saatest. Analüüs ja faktikontroll. Esiteks, ja mis kõige tähtsam, Trumpi süüdistused Hiina sekkus on otseses vastuolus USA riikliku luure ametliku hinnanguga 2021. aasta märtsist, milles suure tõenäosusega järeldati, Hiina ei püüdnud mõjutada valimistulemusi ega sekkunud valimisinfrastruktuuri, sealhulgas häälte lugemisse. Ja kõige vürtsikam detail. See 2021. aasta märtsi hinnang koostati ajal, mil riikliku luure direktor oli John Ratcliffe. See on praegune USA keskluureameti juht, kelle määras ametisse Donald Trump ise. Senaator Warner, kes on luurekomitee aseesimees, reageeris sellele nii, tsiteerin. Šokeerivad Trumpi väited Hiina kohta on täielik jama. Fakt on see, et meie enda luureteenistused olid selles küsimuses üksmeelsed. Hiina ei üritanudki midagi muuta, mitte ühtegi häält 2020 aasta valimistel. Teiseks, lihtne aritmeetika. 2020 aastal oli USA's registreeritud peaaegu 214 miljonit valijat. Trump ütleb, et varastati 220 miljonit faili. See tähendab, et rohkem kui üldse valijaid olemas oli. Kolmandaks, Hiina sai siiski andmed, kuid need valijate andmed, mis Hiina sai, polnud üldse mingid salajased andmed. Need on valijate failid, mida, ütlen teile suure saladusena, ostavad poliitkonsultandid ja poliittehnoloogid rutiinselt ning nende kaudu häältega manipuleerida on lihtsalt võimatu. Pealegi teab iga partei, milline on nende valija portree just tänu neile failidele. Neljandaks, kõige piinlikum. Avaldatud dokumendid ise lükkavad mõnes kohas ümber Donald Trumpi kõne. Ühes neist öeldakse, et ulatuslik manipuleerimine häältelugemissüsteemidega oleks raske teostada ilma avastamata. Ehk siis, kui see isegi oleks toimunud, oleks see pidanud kohe avastatama. Ja CIA dokument ütleb otse, Peking ei kavatse praegu salaja sekkuda, et mõjutada valimistulemusi. Ja veel üks asi. Isegi Valge Maja sees muretses osa ametnikke enne kõlet, et Hiina materjalide avaldamine võib inimesi eksitada. Ehk siis, jällegi, mitte ühtegi tõendit, isegi mitte ühtegi tegelikult võltsitud häält. Jälle Trump, esitas hulga selliseid abstraktseid süüdistusi, aga konkreetseid fakte pole jälle üldse. Nüüd järeldused, mida see kõik meie jaoks tähendab. Ameerika Ühendriikide jaoks on see stardipauk novembrikuiste vahevalimiste eelsele valimiskampaaniale. See on ilmselge. Donald Trumpi kõne on taran, et suruda läbi Save America Acti seaduseelnõu ja samal ajal ka kindlustuspoliis. Kui vabariiklased kaotavad novembris valimistel, ütleb Trump kohe, et ma ju hoiatasin, Hiina aitas taas demokraate. Mäletate, ma ütlesin. Nii et siin ongi tulemus. Vabariiklased kaotasid. Lisaks on välja kuulutatud eriteenistuste puhastus koos kriminaalasjadega. See on Trumpi sõja süvendamine omaenda luureaparaadiga. Juba tema esimesest ametiajast on teada, et ta usub pigem venelasi kui omaenda luuret. Hiina jaoks on siin paradoks. Ühelt poolt avalik süüdistus ajaloos suurimas valijate andmete varguses ja, nagu Trump ütles, ka sedelite valmistamine. Hiina saatkond vastas ametliku esindaja Liu Chani sõnadega ja ta ütles, Hiina pole kunagi sekkunud ega kavatse kunagi sekkuda USA presidendi valimistesse. Teisest küljest plaanib Trump kohtumist Xi Jinpingiga septembris kaubanduse teemal. Ja kus see kohtumine toimub? Ameerika Ühendriikides. See tähendab, et see kõne on ka omamoodi läbirääkimiste nui enne tippkohtumist, enne kohtumist. Kuigi on olemas ka Donald Trumpile ebameeldiv taust. Värske küsitlus. Pew Research näitas, et maailmas suhtutakse nüüd Hiinasse ja Xi Jinpingisse paremini kui USAsse ja Donald Trumpi. Võib-olla see samuti õhutas Donald Trumpi raevu. Muide, selle reitingu kohta leiate üksikasjalikku teavet minu Telegrami kanalist Pechi News. Link sellele on selle video kirjelduses, minge sinna ja kindlasti tellige. Venemaa jaoks on see kõik vaikne, kuid väga oluline muutus.
esimest korda üle pika aja luges Trump ise ette dokumendi, kus Venemaad nimetatakse Ameerika Ühendriikide esimeseks vastaseks nimekirjas. Kremli jaoks, kes rajas kogu oma strateegia erilistele suhetele Trumpiga, on see muret tekitav märk. Ja see langeb täpselt kokku selle trendiga, millest me juba mitu saadet järjest räägime. Lindsey-Grahami sanktsioonid said täna muide juba 60 häält senatis. See tähendab, et need kindlasti läbivad hääletuse. Lisaks litsents Patriotide tootmiseks Ukrainale ja lisaks, nagu te mäletate, ei helistanud Trump 8. juulil ikkagi Vladimir Putinile ja lõpuks tühistas selle kõne. Ukrainale on siin kaudne, kuid reaalne pluss. Mida rohkem Washington ametlikult fikseerib Venemaa ja Hiina kui vastased, seda tugevam on Kiievi toetamise loogika ja seda raskem on ükskõik millisel lobistil seda tagasi pöörata. Tõsi, on ka risk, kui Ameerika vajub kuudeks sõtta oma enda luurega ja valimiste ümber puhkevasse skandaali, jääb välisrindedele vähem tähelepanu ja ressursse. Euroopa jaoks on siin kahetine signaal. Hea uudis on see, et USA nimetab Venemaad ja Hiinat ametlikult ohuks, vastaseks. See on keel, mida Euroopa on juba ammu rääkinud. Halb uudis on see, et lääne julgeoleku garant siseneb taas valimistsüklisse. See ei lisa liitlasele stabiilsust. Nii et Euroopal on taaskord meeldetuletus. Relvastuda ja tugevdada oma enda alust tuleb palju kiiremini. Üldiselt pidas Trump meile taaskord valimiskõne. Ta süüdistas nüüd abstraktselt Hiinat selles, et nemad sekkusid valimistesse ja ei lasknud tal eelmisel valimistsüklil võita. Aga mingit konkreetset infot me tegelikult jälle ei kuulnud, ehk siis jälle süüdistus. See on sama, kui ma lihtsalt süüdistan naabrit milleski ja ütlen, mul on tõesti andmed, et tema tegi seda. Millised andmed, seda ma teile ei ütle. Siia panen 3 punkti, kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video alla kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu. Sellega on kõik, hoolitsege enda eest, kõike head!